bapa lai deng beta, Usi Ulet di sini. Beta berharap Bapak Ibu Basudara samua dalam kondisi sehat-sehat selalu. Hari ini beta akan kembali lagi ke dapur, Bapak Ibu Basudara, dan akan masak lagi, melaksanakan tanggung jawab sebagai seorang istri. Oke, untuk menu masakan kali ini, beta menampilkan khas dari Maluku. Apalagi kalau bukan papeda dan ikan kuah kuning. So, bagi Bapak Ibu Basudara yang belum subscribe, segera subscribe dan bunyikan loncengnya. Mari katong ke dapur untuk katong lihat bersama bagaimana proses membuat ikan kuah kuning dan papeda. Nah, ini dia samua bahan-bahan nih, Bapak Ibu Basudara, yang akan beta pake hari ini untuk biking ikan kuah kuning dan papeda. Mari katong lihat satu-satu apa-apa saja. Well, untuk yang bagian ini, ini dia punya rempah-rempah atau dia punya bumbu. Ini ada kurang lebih, mo bilang akang bagimana e, ada kumangi lah. Daun kemangi secukupnya, terus ini ada empat ruas kuning atau kunyit, lalu ini ada kemiri. Ini kemiri sebenarnya, ini kalo satu buahnya tuh begini. Satu buahnya kaya begini, Bapak Ibu Basudara. Cuma ya karna dong su belah akang jadi dua, berarti beta pake satu, dua, tiga, ampat, lima. Lima. Lalu ini ada satu ruas re, terus ini ada laos atau lengkuas. Ini ada empat siung bawang putih, ada tiga siung bawang merah, terus ini ada daun lemon, lalu ini daun salam, terus ini ada cili kecil, sama ini cili besar ada tiga. Sama beta tadi lupa satu lai, yang beta belum taru di sini, jeruk lemon atau jeruk limau atau lemon cina. Nah, ini untuk lengkuas dan ini sudah pasti seng akan dihaluskan, cuma digeprek saja. Lalu untuk cilinya juga, untuk cili kecil ini juga beta seng kasi halus. Ini nanti akan dikasi masuk begitu saja, ya. Dan ini juga cili besarnya, beta juga seng kasi halus, nanti hanya dipotong-potong saja. Nanti cili kecil itu fungsinya supaya bagi Bapak Ibu yang suka makan pedis, boleh nanti diracik di dia pung kuah. Tapi kalau seng juga, terserah. Nah, berikut ini ikannya, Bapak Ibu Basudara. Nah, ikannya masih, darahnya masih dapa lia merah-merah skali. Ikan ini yang beta pake, ini di Ambon katong bilang ini ikan cakalang atau ikan tongkol. Ya, ini beli satu ekor ini harganya 30.000. Satu ekor ini, Bapak Ibu Basudara, beta beli 30.000. Jadi, karna berhubung yang makan cuma dua orang, jadi beta kasi bersih ikannya, lalu nanti beta bagi dua. Jadi, katong pake stenga saja untuk bikin di hari ini. Next, ini dia, Bapak Ibu Basudara. Ini dia sagunya. Sagunya tuh dikasi bola-bola begini, Bapak Ibu Basudara. Kalau di Ambon dijual hari-hari ini satu bola begini nih harganya 2.000 rupiah, ya, Bapak Ibu Basudara. Jadi karena dua orang lagi yang makan, makanya beta cuman pake dua bola saja. Nanti katong kasi hancur dia dolo, katong tapis dia dolo, katong buang airnya, baru katong siap untuk masak. Dan tak lupa yang paling penting adalah ini dia. Cobe yang pastinya untuk menghaluskan semua bumbu-bumbu. Oke, mari Bapak Ibu Saudara, katong masuk ke proses memasak. Nah, ini dia Bapak Ibu Basudara. Ini ikan yang beta sudah kasi bersih, lalu siap untuk dimasak. Sambil katong menunggu minyaknya panas, mari katong ambil bumbunya dari dalam cobe nih. Oke, katong menunggu sebentar lagi, sedikit lai sampe dia pung minyak panas. Lalu katong siap tumis dia punya bumbu-bumbu semua. Nah, sudah. Ini su panas, lalu katong masukkan semua bumbu-bumbu yang sudah katong haluskan. Ya, kurang lebih akang su merah seperti ini. Lalu katong kasi masuk ini ada tomat, cili buah, daun kemangi, sama daun lemon. Campur samua. Dia pung bobou pung sadap jua e. Harum sekali. Nah, lalu beta maso lemon cina. Itu yang beta su ambil akang pung aer skali saja, basudara. Beta pake ampa buah. Lalu sudah, lalu tong kas maso ini lada bubuk, sadikit garam, dan juga penyedap rasa. Oke. Oke. Nah, sekarang kasi masuk ikan. Masuk ikan sadiki demi sadiki. Nah, sadap e. Dia pung bumbu langsung meresap ke dalam ikan. Meresap bumbunya ke dalam daging-daging ikan. Oke. Nah, katong kasi masuk air. Beta pake airnya kurang lebih 600 mililiter. Karna katong mo makang papeda, jadi musti kuahnya banyak. Jadi beta pake airnya 600 mili. Ais. Sedap e. Nah, pake airnya 600 mili, karna mo makang papeda jadi butuh kuah banyak. Jadi, tapi kalo basudara yang mo tambah kuahnya lebih juga silahkan. Nah, kalo sudah kaya gini, tinggal nanti katong rasa saja apa yang kurang. Garam ka, asam ka, nanti katong rasa saja, lalu katong biarkan sampai mendidih dan siap untuk diangkat. Nah, ini kuahnya su mandidi nih, basudara. Oh my gosh. Aduh, akang pung bobou pung harum jua. Seng sabar lai for makang. Katong cicipi dulu. Katong rasa dulu kira-kira su pas ka blom. Satu kali lai jua. Oke, kayaknya musti tambah garam sadiki lai. Deng gula. Nah, ini beta pake gula dolo. Nah, pake gula setengah sendok saja, setengah sendok makan. Sama kasi garam lagi. Oke, nah, garam sedikit sa. Langsung aduk-aduk. Aduk-aduk lagi, basudara. Rasa lagi. Nah, itu baru pas. Oke. Sedikit lagi, 5 menit lagi, lalu katong siap angkat dan sajikan. Nah, su oke nih, basudara. Mari katong angkat sudah dan sajikan. Nah, ini dapa akang nih, Bapak Ibu Basudara. Ikang kuah kuning ala Usi Ulet. Katong tunggu papeda, lalu katong siap untuk makan. Nah, selanjutnya, Bapak Ibu Basudara, ini katong pung sagu nih, nanti katong kasi hancurkan akang dolo. Ini sagunya begini, kas pinda loyang ke sana sedikit. Nah, baskom ini atau loyang ini nanti pake untuk tuang papeda. Sebenarnya harus yang lebih tradisional lagi pake sempe. Nah, sempe itu terbuat dari tanah liat, Bapak Ibu Basudara. Tapi karena beta seng punya sempe, jadi beta pake loyang ini saja. Ini sagu nih, katong kasi ancor begini dolo. Beta pung tangan bersih, su cuci. Kasi ancor sagu begini, lalu katong tapis. Nah, proses ini namanya lomi sagu. Ini proses lomi sagu namanya. Maaf ya, karena memang katong tinggal di kompleks perumahan, jadi kadang dengar anjing babunyi, anjing gonggong, ayam, jadi mohon pengertian. Lalu katong kasi sadiki aer. Aer sadiki sa ni for katong tapis akang. Tujuannya jangan sampe dia baampas. Nah, kalo su kaya gini, ini namanya proses lomi e, basudara e. Yang orang Maluku pasti tau lah. Nah, kalo su kaya begini, lalu katong ambe tapis-tapis, tapisan kaya begini, saringan kaya begini, lalu katong tapis akang ke dalam loyang ini. Nah, kan. Nah, gini. Nah, dia punya ampas tuh, saudara. Kalo seng tapis, berarti nanti dia baampas sagu. Oke? Nah, kalo su macam begini, Bapak Ibu Basudara, katong diamkan akang kurang lebih 5 sampe dengan 10 menit, supaya dia punya sagunya tuh terendap di bawah. Lalu pasti ada air di bagian atas. Nah, air itu nanti akan katong buang. Oke? Mari katong lanjut ke proses berikutnya. Well, basudara bisa lia itu aer panas sudah mendidih, lalu katong siap untuk tuang papeda. Jadi, proses tuang papedanya harus menggunakan aer panas mendidih-mendidih kaya begini, basudara e. Nah, ini beta pake sendok nasi kayu, katong kasi bikin dia bagini dolo. Ini sampe dia punya sagu mengendap di bawah. Oke. Kalau sudah. Oke, papeda sudah siap, Bapak Ibu basudara. Mari katong makan. Nah, basudara samua, ini sudah ada papeda dan kuah kuning di beta pung piring, dan juga sepotong ikan yang beta su kasi pisah, ya. Jadi, mo tau bagaimana cara beta dan suami menikmati papeda dan ikan kuah kuning yang merupakan makanan khas orang Maluku? Saksikan di vlog berikutnya. Sampai baku dapa, amato!